Yaꞈ nyi nehˉ hk'a ve tuˉ sheh le. Camping te a laˬ, mehˉ teˇ kaˇ kaˇ laˬ. Naˬ mehˍ ceˇ mehˍ, naˬ mehˍ. Naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo ka ceˇ mehˍ. Ca ngawˉ yaꞈ hk'aˬ nehˉ hkuˇ e naˍ. Ca ngawˉ yaꞈ ceˇ hk'aˬ nehˉ hkuˇ e naˍ, naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo ve. Hk'e nyi naˬ lo hk'e ma ceh maˇ ciˉ a. Ve ve tuˉ ve ceˇ mehˍ, naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo. Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ la chi Laˇ huˍ naˉ hkawˇ la. Ka ve tuˉ ve ceˇ mehˍ ngaw mehˍ a lo. Teˇ haꞈ, nyi teˇ haꞈ ceˇ. Cawˬ mehˍ faˇ ve lo. Ciˍ koˍ caꞈ tehꞈ ceˇ mehˍ, ciˍ koˍ. Ciˍ koˍ tehꞈ hu ceˇ mehˍ. Ngaˬ hehˉ awˬ hpaˇ maˬ mehˍ ma ngaˇ nyi a vawˬ chi ve hkawˇ geh tuˬ a. Hk'e te pawˍ faiˇ mehˍ faiˇ leh mehˍ kiˇ laˇ na hkawˇ geh tuˬ a. Ngaˬ hkawˇ tawˍ ma g'a vawˇ naˍ ciˍ koˍ. Awˬ tcuhˍ pawˍ faiˇ. Hk'a leh lo la k'aw la ceˇ mehˍ nyi hehˉ law ngaw laˇ mehˍ hk'aˬ htaˇ ga vawˇ naˍ. Naˬ mehˍ lo k'ai peˇ, jehˬ pu ciˇ leh htaˇ leh lo k'aw a law ceˇ mehˍ. Nyi hehˉ hk'aˬ nehˉ haˆ yuˬ mehˍ. Hk'aˬ lo awˬ ga vawˇ naˍ ngaw. Awˬ nehˬ teˇ hpaˍ naˬ, chi kuˇ naˉ lo kiˬ g'a. Ngaw sheˍ teˇ chaw maˇ yuˬ kiˬ heˍ yeˇ nyi hehˉ oˬ miˇ nyi g'a maˇ sheˍ. Ngaˬ hehˉ Laˇ huˍ ve hkeh leh va mehˍ, nyi hkeh taw lo mehˉ ve ca giˇ maˇ suhˍ haw mehˍ. Miˇ nyi maˇ cawˬ leh, miˇ nyi te hk'aˬ nehˉ duˉ kiˬ leh k'ai shaˍ mehˍ. Chi ve teˇ hpaˍ ve tuˉ sheˍ. Miˇ nyi duˉ ve ceˇ. Yaꞈ ngaˇ beꞈ tuˬ e, ngaˇ beꞈ tuˬ ve ve tuˬ sheˍ a ngaw cawˬ. Naˉ ve hkawꞈ ceˇ, ice chest hkawꞈ ceˇ. Shu hk'aˬ nehˉ a, shu hk'aˬ nehˉ te kiˬ tuˬ ngaw laˇ ngaw. A htoꞈ awˬ geh maˇ oˇ naˍ. Yaꞈ yaꞈ, miˇ nyi maˇ heˆ mehˍ leh. Lo a ceh iˉ ve sheˍ, a ceh iˉ ve sheˍ. Awˬ kaˍ taˍ yiˉ g'a ha ve. Awˬ tcuhˍ pawˍ maˇ mehˍ maˇ ve yehˬ. Kiˇ laˇ ve yehˬ naˍ. Ngaˬ hehˉ awˬ hpaˇ maˬ caꞈ giˇ ve tuˬ mehˍ naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo. Camping te hk'e taw law miˇ nyi, miˇ nyi maˇ yuˬ a maˇ hpehꞈ. Yehˬ chehˇ le. Ngaw naˬ ve teˇ, naˬ lo ve teˇ g'a kuˬ chehˇ sheˍ. Na leh laˬ law. Na ve naˉ tsuhˇ caˇ, hk'aˬ na iˉ naˉ tsuhˇ caˇ. Yaꞈ nyi maˬ ngaˬ hehˉ ca giˇ ve tuˬ shaw mehˍ. Naˬ lo naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo ve tuˬ ceˇ naˬ oˇ Santa Barbara lo. Kaꞈ mvuhˇ gaˇ sheˍ law. Meh nyi duˉ ve leh. Cawˇ chehˇ shaw, neˬ hk'e taw ma mehˆ shu ca giˇ maˇ shawˍ hawˇ. Awˬ ma g'a leh luˬ chehˇ sheˍ. Cawˇ chehˇ yaˇ. Mehˍ tuˬ ve ve tuˬ shaw mehˍ. Awˬ tehˉ nawˬ heˆ tuˬ yaˇ. Naˬ mehˍ naˬ hkuˇ lo ve tuˬ ceˇ. A mawˬ te htawˇ e gaˬ ve. Teˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ gaˬ gaˬ la meh, 9 ve, 11 gaˬ. Ve hki kuˇ chi g'a chehˇ ve, chi teˇ paˇ, chi teˇ paˇ mehˍ ve tuˬ heˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, naˍ mehˍ ca giˇ mehˍ, naˍ mehˍ ca giˇ chi mehˍ. Dawˬ kaˉ lo, laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ yeˇ lo, naˍ mehˍ naˍ hkuˇ lo, g'a k'oˆ shawˍ k'o a, maˇ shiˍ a teˇ pehˍ. Nawˬ hk'aˬ ma ceh maˇ chiˇ law mehˍ laˇ. Shawˍ leh shehˍ leh chiˇ. Gaˇ ve mehˍ, gaˇ ve mehˍ, ngaw chaw daꞈ lo. Gaˇ ve, chi kehˬ tcuhˉ ce mehˍ, ngaw mehˍ ni yoˬ. Chaw cuˉ gaˇ ve mehˍ. Maˇ viˉ law mehˍ laˇ law, mehˉ teˇ htaˇ leh law mehˍ laˇ law. A chiˇ na oˬ. Yehˬ lo hiˉ tuˬ ve chi lo gaˇ ve. Teˇ htawˇ nehˬ leh a. Laˇ huˍ k'oˆ tehꞈ, shu chaw mawˇ k'oˆ tehꞈ, tsuhˍ tsuhˍ na na oˇ ve yaˇ loˬ. Maˇ viˉ maˇ nehˇ k'o, naˍ mehˍ naˍ kuˇ lo gaˇ law, naˍ mehˍ teˇ lo gaˇ. Law a kaˉ hkawꞈ yiˇ hkuˉ teꞈ g'a sheˍ law, yehˬ yiˇ teꞈ sheˍ law. Lo yiˇ kaꞈ g'a sheˍ law, a kaˉ htaˇ lo ne. Santa Barbara lo gaˇ mehˍ. Maˇ laˇ iˉ mawˬ ve, hk'aˬ nyi hk'awꞈ gaˇ naˍ. Teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ maˇ laˇ. Chi hk'awꞈ gaˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi lehˬ chi lo gaˇ ve mehˍ. A kaˉ maˇ, maˇ jiˇ loˬ leh a kaˉ leh ponˬ maˇ leh. Hpaˇ hk'e te chi kuˉ tehꞈ cawˇ jaˇ leh ngaˇ ve. Chi lo teˇ a ceh gawˇ law mehˍ. Naˍ mehˍ lo te leh a ceh gawˇ law. A nyi hehˉ chehˇ lo ve g'a chiˇ maˇ te. Mawˇ chaꞈ yiˇ maˍ tawˆ a law. Neˇ hkuˇ htaˇ lo lo yiˇ taˍ ve. Hpaˇ hk'e hpeuꞈ miˬ yehˇ g'a maˇ leh. Restaurant yiˇ cawˬ chehˇ law. Awˬ miˇ lehˬ teˇ kaˇ shaˉ la ci laˬ ha. K'ai k'ai k'ai. Hkuˇ htaˇ lo yiˇ ve hk'aˬ ne a suhˉ dawˇ kiˬ leh te laˬ yaw lo taˍ. Ca awˬ ca la g'a tuˬ mehˉ law a shu iˉ la chehˇ tcuhˍ. Lo yiˇ maˇ jaˇ law, lo yiˇ maˇ jaˇ law. Tcuh teˇ awˬ tcuh. Hehˉ taˍ kiˬ maˇ cawˬ mvuhˇ chi k'awꞈ k'oˆ law. Shu taˍ ve law mehˆ k'oˆ lo k'ai. Hk'e liˇ yiˇ ngawˬ nawˬ cawˬ hehˉ nawˬ. Miˇ a chi hk'aˬ lo na lo, miˇ chi hk'aˬ la la kaꞈ la. Na lo maˇ taˍ kiˬ maˇ cawˬ yiˇ a mvuhˇ chi cuˇ lo ceh viˇ jaˇ yaˇ ceh. Taˇ laˬ yiˇ hk'a pehꞈ. Shu a ve la giˇ tuˬ law hk'aˬ lo cuˇ lo. Mehˆ taˉ leh naˬ ngawˬ la nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˇ teˇ teˇ teˇ. It's okay. Chi kuˇ te tuˬ ce mehˍ, shu jawˇ law mehˍ k'awꞈ k'awꞈ k'ai. K'o teˇ nawˬ yiˇ maˇ mawˬ law. Chi teˇ a. Ngaˬ ve mehˍ tcuh a. Mehˍ tcuh a. Taˍ kiˬ cawˬ chehˇ mehˍ laˇ. Oˇ ngaˬ ve luˬ hk'a shaˍ law naˉ ve teˇ a. Oˇ htaꞈ mehˍ htaꞈ g'awˇ daꞈ leh maˇ jaˇ k'o maˇ jaw le ve. A nyi heˆ yiˇ g'awˇ daꞈ cawˇ yaˇ mehˍ nyi oˬ. A nyi heˆ yiˇ yaꞈ k'awꞈ toˇ e. Awˬ miˇ ma teˇ k'o tehꞈ nawˬ lo geh suh. Cawˇ ve. Oˇ naˬ ve hk'a shuˍ laˇ. Mehˉ naˬ paw hkiˉ la ve paw faˇ geh shaˉ la te yoˬ. Yaˇ, hk'a shuˍ shaˉ laˇ mvuhˬ naˬ ve teˇ ciˉ k'o toˇ ve k'o yaˇ k'ai. Biˇ g'a lo. Biˇ g'a lo. Teˇ paw faˇ paw maˇ ciˉ ve. Gawˇ law mehˍ nyi oˬ. Chi lo gaˇ ve oˬ, chi lo gaˇ ve oˬ. Chi lo gaˇ ve. Chaw taˇ caˇ taˇ na taˍ leh. Naˍ mehˍ hteˇ leˇ lo gaˇ ve mehˍ. Chu lo gawˇ daꞈ jaˇ lawˬ. Gawˇ daꞈ jaˇ. Chu lo gaˇ ve mehˍ. Chu lo gaˇ ve ngaˬ chaw. Ngaˬ chaw ngaˬ heˆ tuˬ yoˬ. Awˬ ma g'a leh g'a teh lawˬ. Awˬ ma g'a leh g'a teh lawˬ. Teˇ maˍ heh bawˆ. Teˇ maˍ. Hkawˇ hk'e te yaˇ le. Ka piˇ shu teˇ meh htaꞈ ngaˬ. Ka piˇ. Ka piˇ shu teˇ. Ka piˇ maˇ loˍ, awˬ ma ve ka piˇ ka g'a te yaˇ. A htoꞈ htoꞈ le hk'e teˇ maˍ heh. Hkawˇ hk'e te yaˇ le. Iˉ hkawˇ ka kiˇ sheˍ. A htoꞈ htoꞈ kiˇ yaˇ le. Hkawˇ hk'e te, iˉ kiˇ. Ngaˬ mehˍ nyi awˬ jiˬ kuˉ te la, ngaˬ cawˇ, ngaˬ cawˇ na, a sheh ko. Hk'e te ve, teˇ htawˇ teˇ htawˇ neh g'awˇ ngawˬ yoˬ e. Ngaˬ maˇ beˬ, u lo maˇ kuˉ. A htoꞈ htoꞈ kiˇ chehˇ na ngaˬ. Haˉ dawˇ a kiˇ heˆ lawˬ. Haˉ dawˇ a kiˇ. A lo ngaˬ chaw le. A dawˇ leh mehˍ chaw ceh. Chaw a kuˬ ceh dawˇ te. G'uˇ suhˍ mehˉ kaꞈ iˉ nawˬ ceh lawˬ. Maˇ k'oˍ laˇ, chaw k'oˍ laˇ. Naˉ kehˬ ceh mehˍ. Ceˬ kuˉ tehꞈ maˇ jaw sheˍ tuˬ ngaˬ first time. Hkawˇ hkeh naˍ leh dawˇ leh. Kaˉ ve shehˍ, hk'e laˬ duˇ hkawˇ kehˬ ceh caˍ tiꞈ ve shaˍ. Paw faˆ teꞈ maˍ ceh. Naˉ ve yeˇ tehꞈ tcuh ceh mehˍ. Paw faˆ teꞈ maˍ ceh. Ngaˬ ve liꞈ hkawˇ yeˇ hawˍ jaˇ lo meh laˇ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˬ yeˇ hawˍ jaˇ lo meh laˇ. Iˉ htuˇ pu hkawˇ naˉ la ngaw. Naˉ ve hkawˇ kaꞈ. Paw hkiˇ laˇ ve. A lo, a shu ve, a shu ve. Ngaˬ chi k'oˆ ceh nawˬ chaw k'awꞈ la k'o, teˇ chaw maˇ te ve. Chaw k'awꞈ. Ngaˬ mehˍ nyi hehˉ ciˬ kuˉ te heˆ. Ka piˇ, ka piˇ te ve law. Htuˇ pu hk'aw ke leh, a sheh hk'aw ke laˬ shehˍ maˇ. Naˉ, paw maˇ meh maˇ heˆ. Ke la leh leh kuiˬ. Hk'aˬ nyi ve lo le k'oˆ leh, ngaˬ maˇ hk'awꞈ maˇ suhˍ maˇ heˆ maˇ lawˬ. Nyi heˆ, naˍ mehˍ hteˇ le. Yaꞈ nyi awˬ chaw hk'e maˇ ceh maˇ cawˬ lawˬ, Saturday mehˍ te leh. Yaꞈ nyi Thursday leh te leh. Ca chi geh ve tawˇ gaˇ tuˬ mehˍ law mehˍ nyi oˬ. Hk'e nyi chu law safe law. Chu law vaˬ shu hk'a nehˉ te laˬ leh ngaw chi. Ngaw, paw hkiˇ laˇ te maˍ laˇ ceˇ. Nawˬ ve le neˇ hk'e te teˇ neˇ ve chi ke laˬ teˇ awˬ hpfuhˇ te hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aw le kuˬ ngaˬ laˇ. Teˇ nawˬ chehˇ yehˬ la, teˇ nawˬ le k'awꞈ k'awꞈ te laˇ. Awˬ hpfuhˇ le te hpehꞈ, awˬ hpfuhˇ le te hpehꞈ le law ngaˬ k'o e. Hk'aˬ nehˉ haˍ shiˍ tuˬ shiˍ law. Teˇ ceh maˇ te tuˬ shiˍ law mehˍ, teˇ giˇ chehˇ mehˍ law mehˍ neˇ. Hk'aˬ nehˉ haˍ leh. Caˇ kehˬ naˉ ve maˇ cheˇ faˉ e. Maˇ cheˇ faˉ. Iˉ ve ve yuˬ laˬ sheˍ. Maˇ yuˬ. Maˇ yuˬ. Te maˍ laˇ ceˇ mehˍ. Hk'a piˇ laˇ mehˆ ba kiˬ laˇ. Ngawˉ mehˍ te ceˇ mehˍ. Ngawˉ mehˍ yawˇ a law mehˍ. Ngawˉ mehˍ te maˍ leh ceˇ mehˍ. Ngawˉ geh ve, geh ve, geh ve, geh ve. Chi yaˇ ve na. Na jaˇ chehˇ vaˬ lehˬ. Na jaˇ mehˍ. Yaˇ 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 yaˇ. Yaˇ mehˍ, a moˍ hk'a piˇ law mehˍ. Ngaˬ na ve teˇ ca kiˬ shaˍ ceˇ. Nyi ma ve iˉ kiˬ shaˍ ceˇ. Na cuˇ lo, na cuˇ lo. Taˇ laꞈ cawˬ chehˇ. Yaꞈ nyi chaw ma maˇ shiˍ sheˍ law. Ngaˬ teˇ hkawˇ nyi shiˉ nyi ve maˇ haw. Yaˇ bon tiꞈ sheˍ, shu henˇ caˇ ciˇ kiˇ tuˬ sheˍ law. Ca sha tuˬ te heh mehˍ law, hkunˉ chi ve a ve, hkunˉ a ca sha tuˬ te heh mehˍ law. Ngaˬ paw htaꞈ te maˇ jaw mehˍ. Iˉ ve yawˇ ve e. Awˬ na oˇ chehˇ chehˇ mehˍ laˇ. Hk'aˬ nehˉ tehꞈ tcuh mehˍ nawˬ. Teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ te ngawˬ haˉ. Teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ oˇ leh te ngawˬ haˉ. Ngaˬ chi kehˬ yuˬ tuˬ mehˍ htaꞈ. Chi kehˬ yuˬ tuˬ, chi kehˬ. A chehˇ suhˍ hkawˇ na lo. Chi kuˬ aˉ hk'aˬ nehˉ g'a caꞈ viˉ law ceˇ mehˍ. Oˇ choˬ ba kiˬ ve iˉ maˇ. Iˉ maˇ ba kiˬ ve na. A meh laˇ gaˇ sheˍ. Gawˬ gawˬ a law. Mawˇ nehˬ shu shu a. Ca ba kiˬ hehꞈ ceˇ. Iˉ maˇ ca ba kiˬ hehꞈ ceˇ na. Na lo k'ai ve ca chehˇ ngaw shaˍ. Shu hk'aˬ nehˉ hteˇ bon iˉ taˍ laˬ sheˍ law. Hk'aˬ nehˉ tehꞈ tcuh mehˍ. Yawˇ iˉ nyi a yuˬ shiˍ tuˬ ve ceˇ. Teˇ ngaˬ ve, teˇ ngaˬ maˇ ve. Na ngaˬ paw ma chehˇ caꞈ tcuh iˉ shaˍ. Ngaˬ paw ma chehˇ caꞈ tcuh. Yaˇ laˇ. Caˉ hkehꞈ na mehˍ laˇ. Chaw maˇ cawˬ laˇ. Chaw maˇ cawˬ e. Ngaˬ mehˍ neˬ hk'e te ceˇ mehˍ. Kawˇ mvuh chi cawˬ te. Chi hk'e cawˬ chehˇ ve hk'aw, nawˬ paw faˉ chehˇ ca ke, nawˬ laˬ ciˇ laˬ ciˇ a ke law. Laˬ ciˇ laˬ ciˇ a ke law, chu ca yuˬ ke laˇ. Ngaˇ lo a ke, vaˇ shaˍ lo a, nuˇ shaˍ lo a, g'aˇ shaˍ lo a, g'a caꞈ viˉ law ceˇ mehˍ ciˍ k'o a. Awˬ ceuˬ ma lehˬ, chaw vawˬ teˇ pawˆ ma ceuˬ ma maˇ caˇ ciˍ k'o a g'a caꞈ viˉ law ceˇ mehˍ. Chi hk'e jawˇ, chi hk'e jawˇ stage teˇ ngaˬ. Nuˬ leh g'uˇ chehˇ ceˇ mehˍ cawˬ hkawˇ. Teˇ ceuˬ laˬ ceˇ kiˬ heˆ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ ciˍ kuˉ tehˬ tuˬ sheˍ mehˍ. Uˉ kaˇ ma te ha mehˍ. Ciˍ kuˉ tehˬ leh ngaˇ nehˬ caꞈ beꞈ tuˬ ceˇ. Ke viˉ, teˇ ceuˬ a cehˬ ke. Teˇ ceuˬ a cehˬ ke viˉ. Teˇ ceuˬ laˬ ceˇ a ke laˇ ceˇ. Maˇ te ceˇ mehˍ, ciˍ ciˍ kaˇ ceˇ mehˍ, nuˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Nuˇ jaˇ law g'uˇ chehˇ ceˇ mehˍ, mehˍ cawˬ hkawˇ. Oˇ teˇ hkawˇ. Haˉ dawˇ yiˇ ke. Chi hk'e yiˇ ke laˇ, nawˬ chi hk'e jawˇ yiˇ ke laˇ. Ka piˇ shu tuˬ law, ka piˇ yiˇ ke laˇ law. Nuˇ jaˇ ve yoˬ. Kaˇ laˇ gaˬ te viˇ chehˇ ceˇ, gaˬ hpehꞈ viˇ chehˇ ceˇ. Thanks a lot. Have a good day. How much was the net at Walmart? 70? I think 78 or 70. No, iˉ g'a hpehꞈ law sheˍ haw. No fishing ceˇ tcuh. Suh ngaˇ maˇ beˬ ceˇ naˍ lo mehˍ ve. Taˇ laˬ chehˇ ve, yawˇ taˇ laˬ lo mehˍ laˇ. Taˇ laˬ vaˬ laˇ. Taˇ laˬ vaˬ ceˇ. Ba ke ceˇ mehˍ. Ba ke. Nawˬ teˇ caꞈ, nawˬ caꞈ ve shaˍ. Chaw lo hpiˇ htaˇ lo caˇ ve oˬ. Caˇ ve mehˍ. Mehˍ ngaˬ hiˉ cawˬ. Taˇ taˇ mehˍ mehˍ kehˬ ce mehˍ. Teˇ YouTube hk'aw te tuˬ htawˇ. Chi hk'a pehꞈ. Taˇ laˬ lo ve kehˬ mehˍ law mehˍ. Caˇ ve, caˇ ve, naˬ chi caˇ chehˇ yaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ shiˍ leh yehˬ loˍ ve. Mehˉ nyi mehˉ caˇ chehˇ lo ca kiˇ tcuh ve. Maˇ shiˍ nyi tcuhˉ naˍ. Tawˇ hkuiˉ tawˇ hawˬ. Caˇ chehˇ mehˍ. Naˬ teˇ le g'a ceˇ yiˬ ma. Chi teˇ le g'a, chi teˇ nyi geh chehˇ la. My fish, oh, Nico, oh, look at the fish at the cup. Wow. Come here, let's go. Look at the fish. That's a big catch. See? Whoa, what's that? That's for bait. Chi teˇ paw maˇ g'a. Mehˍ paw maˇ g'a. Mehˉ nyi mehˉ caˇ chehˇ lo la leh awˬ chiˇ caˇ mehˍ cawˬ lo. Crabbing te leh. Chi a lo ngaw ze. A lo. Yaˇ, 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 yaˇ. Nyi caˇ ve teˇ ceuˬ taˍ dawˇ haˍ awˬ hk'aˇ laˇ ve cawˇ jaˇ. Tawˇ ve, tawˇ ve nawˬ ve nawˬ. Caˇ ve oˬ, caˇ ve oˬ. Hk'aˬ lo gaˇ ve. Naˬ mehˍ naˬ hkuˇ. Naˬ mehˍ naˬ hkuˇ. Caˇ ngaweh hkuˇ laˬ naˍ naˍ te. Naˬ chaw mawˇ naˬ mehˍ naˬ hkuˇ k'oˆ ce. Naˬ mehˍ teˇ le k'oˆ ce. Laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ nyi ce mehˍ. G'uiˬsha hpaˍ laˬ ve. Mehˆ g'uiˬ g'awˇ maˇ ve la naˍ hkawˇ tawˇ mehˍ. Hk'aˬ ma, hk'aˬ ma, hk'aˬ ma. Piˇ nyi, nawˬ niˉ nawˬ niˉ awˬ htaˇ lo. Piˇ nyi a leh chu, ngaw chu ngaw chu nawˬ niˉ nawˬ niˉ. Ngaˬ yuˬ g'a yuˬ g'a hpehꞈ, oˇ hk'e te ngaˬ maˇ keu ve, ngaˬ ve hkawꞈ maˇ keu. Ngaˬ ve hkawꞈ maˇ keu. Teˇ kaꞈ kiˬ laˬ la. Ngaˬ pa taw iˉ g'a la yawˇ spider crab ve. Hk'aw kiˬ leh paw hkiˇ la leh. Chi hk'e sha leh geh la ngaw cawˬ piˇ nyi hk'a pehꞈ la mehˍ neˇ oˬ. A shu caˇ le ve caˇ le. Yaꞈ nyi caˇ ve nyi hk'e sha leh geh cawˬ chi ve ve oˬ, chi ve ve. Naˍ paw ma. Yaˇ-oˬ, iˍ lawˬ teˇ pehˇ. Hk'aw keh ceˇ mehˍ, hk'aw keh ceˇ. Piˇ niˍ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ neˬ-oˬ. Neˬ hpiˇ chaw chaw a ceˇ shuˍ hpiˇ chaw chaw chehˇ law. Chi ba te, ngaˬ na ngaˬ bawˬ htaꞈ iˉ g'aw ngaˬ ceˇ. Ka ngaˬ maˬ tawˉ faˉ-e. Chaw teꞈ tawˉ-e le, yawˇ maˬ tawˉ cawˬ-e. K'awꞈ hk'aw keh a ceˇ, yawˇ ve teˇ tawˉ ve ceˇ. Neˬ mehˍ neˬ heˆ-oˬ, piˇ niˍ hk'a pehˍ la mehˍ chi teˇ ceˇ, caˇ g'a tuˬ mehˍ la mehˍ. And inside a little bit. And how long can they live like this? Oh, I don't know. Hk'e te a chehˇ mawˬ le hk'e te. Yeah, we don't know yet. I don't know. Did you just start doing it? Yeah. And we're gonna put ice on it, so. Oh, okay. Oh, I see something moving underneath on this one. This one doesn't look good. I think these two look good. Ngawˬ shehˆ ceˇ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ. Maˇ maw jawˬ te leh ngawˬ chehˇ ceˇ. Thank you. All right. Thank you. Have a good evening. You too. Deep Blue Sea ceˇ, Art and Gift, Restroom. Laꞈ hk'aˇ ngawˬ ki law. Laꞈ hk'aˇ ngawˬ ki te. Cho cho lo, cho laꞈ hk'aˇ ngawˬ ki law. Ngawˬ iˍ maˇ, iˍ maˇ ngawˬ hpiˇ chaw caˬ htawˇ te. Cho lo miˇ taˇ laˬ miˇ hawˇ leh luˬ a leh law choˬ ve a meh ma, maˇ maˇ ceˇ. Aˉ tcuh hehˉ ngaˇ biˬ chehˇ ceˇ, ti kuˉ tehꞈ leh, ti kuˉ kaꞈ te leh ngaˇ biˬ chehˇ ceˇ. Paw hkiˇ laˇ leh ngaˇ paw htaꞈ g'a laˇ ngaˇ. Ha neˇ g'aˇ g'a laˇ. Ngaˇ biˬ chehˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ chaw maˇ cawˬ la. A yiˇ, a naˆ, a naˆ, a naˆ, ngaˇ paw ceˇ mehˍ. Ngaˬ nyi neˬ la, a hpuˇ hk'aw chehˇ a la maˇ hk'aw mehˍ la. Piˇ a piˇ chehˇ a la. A htoꞈ naˬ hk'aw ke hehˆ. Paw ma g'a chi te a. Hk'a ma. Maˇ meh ciˬ kuˬ. Maˇ te taˉ la, teˇ geh teˇ geh la la. G'a kiˬ jaˇ ve, kiˬ jaˇ la shiˍ te a. Nyi shiˍ. G'awˇ ve ka hehˆ. G'awˇ mehˍ ciˬ kuˬ hk'aˬ nyiˇ a geh law chi chi pawˆ. Awˬ leh laˬ shehˍ leh laˬ ngawˉ. Shehˍ leh geh law ceˇ mehˍ mehˍ. Maˇ te aw ceˇ laˬ. Chi teˇ pawˆ shehˍ leh g'a law ceˇ mehˍ. A htoꞈ hk'aw iˉ kiˬ ma. Chaw hk'aˬ daꞈ lo ve. Chaw hk'aˬ, chaw hk'aˬ daꞈ. Ngaˬ teˇ maˬ suh g'aˇ naˬ teˇ pawˆ. A shu chehˇ pehˍ pehˍ teˇ mehˍ. A shu hk'a pehˍ hk'a pehˍ le. A shu hk'a pehˍ hk'a pehˍ te le. A shu chi. Awˇ chi teˇ hkeˍ liˇ g'aꞈ maˇ oˇ leh. G'a chehˇ law laˇ. Ngaˬ teˇ g'a ve ceˇ mehˍ. A loˉ, iˉ ve teˇ iˍ jaˇ law leh. A iˉ ve teˇ iˍ jaˇ law leh. A loˉ, ca iˉ ca jaˇ law leh. Ca iˉ ca jaˇ. Lawˇ kaˉ hk'aw lo. Chi chaw mehˉ laˬ mehˉ hk'aˬ. Na mehˉ hk'aˬ le. Paw maˇ g'a ce laˇ. A shu g'a e paw faˇ laˇ. Paw kiˇ laˇ laˇ. Paw kiˇ laˇ na ve piˇ piˇ leh. Chi ve maˇ caˉ e leh mehˆ ce. Especially right here to me. Hk'e mehˆ chi hk'e suh g'a cawˇ jaˇ miˬ. Ngaˬ nyi maˬ htawˇ law laˬ kaꞈ-oˬ. G'awˇ tcuhˍ paw ma yiˇ g'a heˆ ceˇ. Awˬ nehˬ lawˬ nyi ve law. Awˬ yaˇ laˬ, awˬ pa ma. Tcuh jaˇ ve ceˇ mehˍ, chaw paw ma g'a ceˇ. Laˇ k'awꞈ tcuhˉ kiˇ te laˬ g'a. Hk'aˬ leh a chehˇ shiˍ. Ca ngaw shaˍ a chehˇ shiˍ hk'aw. Hk'a ngaw a paw ma nawˬ ve, nawˬ leh tiˍ laˬ la chi teˇ a, a loˬ nawˬ ve maˇ lawˬ-e. What time you start this one? What time? What time? How many hour? 2 hour? I don't know how many minutes. 2, 3 hour. Ngaˬ teˇ teˇ chi ngaˬ awˬ leh ngaˬ maˬ cawˬ chehˇ na. This is big. Yeah, big. Ngaˬ maˬ. Lots of grass. Wow. Amazing. Chaw ma maˇ leh cawˇ law. Ngaˬ beˬ bon chehˇ na. Yaˇ laˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve ceˇ, teˇ htawˇ nehˬ leh lawˬ hehꞈ. Mehˉ laiˬ maˇ laˬ. Awˬ laiˬ maˇ. Awˬ nehˬ, awˬ nehˬ, awˬ nehˬ lawˬ. Shehˍ leh ve lawˬ leh, beˇ biˬ lawˬ hehꞈ. Iˉ ve awˬ teꞈ caˇ tuˬ lawˬ mehˉ laˬ. Choˬ lo teˇ awˬ nehˬ lawˬ. Aˬ htoꞈ awˬ puˉ hk'a shaˍ ki laˬ mehˉ laˬ law hk'oˆ te law. Aˬ htoꞈ te nawˬ. Ngaˬ po. Awˬ pon kiˬ ceˇ. Mackerel biˬ tuˬ awˬ pon kiˬ ceˇ. Squid leh hpeh chehˇ ceˇ. Ngaˇ biˬ teˇ pehˇ, ngaˇ biˬ teˇ pehˇ awˬ ciˬ kuˉ teh ceˇ mehˍ. Ciˬ kuˉ teh heh awˬ baˇ kiˬ laˬ leh teˇ htawˇ teˇ htawˇ g'awˬ ngawˬ yoˬ. Choˬ hpawˇ awˬ nuˉ g'a law. Naˍ hpawˇ paw ma teˇ hpawˇ awˬ nehˬ awˬ nehˬ te laˬ teˇ pawˆ nyi a shehˍ leh geh law. Ngaˇ biˬ ca biˬ ceˇ. Yaꞈ nyi mawˇ chaꞈ maˇ chaꞈ law leh kuiˬ. It's like 50s right now. Baˇ keh ceˇ. We're gonna eat some kalbi right now. A loˉ ngaˇ iˍ jaˇ law mehˍ. Ngaˇ iˍ jaˇ law mehˍ. A htoꞈ le naˉ ve a loˉ, that's so big. Shark. Hey, let me see. What is it? It's a mackerel. That's a huge mackerel. That's the biggest one I've ever got. Whoa. That's big. Yeah. Let's see. Whoa, that's a big one. Oh, that's the biggest one I've ever seen. Yeah. Some spices on it. Yeah. Absolutely. Ceˇ hpaˇ haˍ leh biˬ caˇ naˉ hpaˇ yiˇ g'aꞈ chehˇ maˇ chi. Biˬ heh biˬ. Naˉ hpaˇ yiˇ hk'a peu g'a maˇ chi. Hk'aˬ nehˇ g'a leh kuiˬ hk'aˬ ngaw hpawnˬ leh kuiˬ htawˇ g'a kuiˬ. Hk'aˬ ngaw. Hk'aw chi. Can we see? What? Meh chehˇ meh hkuꞈ ca le. Oˇ ve tawˉ leh hkuꞈ ma. Mackerel laˬ. Chi teˇ pa ngaˇ biˬ chehˇ chehˇ. Yawˇ te mackerel ceˇ. Kaˇ laˇ hiˆ caˇ ciˇ giˇ chehˇ ceˇ mehˍ naˉ. Again? Again? They seem to be, like, right in this area. I'm sure they're all the way down here, Aˬ mehˍ, a taˇ hpu suhˍ neˉ g'a la mehˍ chi teˇ pawˆ. Hk'e te shu htawˇ caˇ chehˇ yaˇ. A taˇ hpu suhˍ neˉ caˇ nawˬ. Naˉ hk'e te shu htawˇ caˇ hawˇ chehˇ yaˇ. Photographer. Chi hpaˇ hu htawˇ ve ceˇ zuhˬ la le. Ngaˬ choˬ teˇ pawˆ pawˆ ma kawˆ g'a ceˇ, choˬ hpawˇ g'a law hk'e te a maˇ iˍ law. Choˬ hpawˇ te leh, choˬ hpawˇ te g'a g'a ceˇ law hk'e te la. Teꞈ caˇ meh. Ca jaˇ lawˬ leh ke. Ca jaˇ lawˬ. Ca jaˇ lawˬ leh ke. Oˇ mehˍ g'a ve ceˇ mehˍ. Nyi naˉ tehꞈ k'oˆ k'o taˍ. Baby lawˬ. Baby lawˬ. Baby nehˬ lawˬ. Ka kaˉ shuˍ awˬ hkawˇ naˍ ngawˬ ve. Awˬ nu miˇ hk'a peꞈ nu. Awˬ nu miˇ hk'a peꞈ nu geh leh tuˬ ce. Yaˇ tiˉ peuˬ shaˍ. A yeˬ chi tehꞈ hpawˇ paw lawˬ, teˇ shiˉ mehˉ lawˬ. Deˇ fehꞈ hk'aˉ lo cawˬ lawˬ mehˍ nyi-oˬ. Tehꞈ hpawˇ paw lawˬ ngaˬ chaw. Hpawˇ paw lawˬ nawˬ. Hk'e te lawˬ nawˬ la k'awꞈ chehˇ lawˬ nuˇ a lawˬ. Nawˬ kanˉ piˇ keˍ lawˬ, kanˉ piˇ hehꞈ ve lawˬ, taˇ te lawˬ nawˬ ha chi lawˬ lawˬ. Nuˇ ve laˇ k'awꞈ shaˉ lawˬ. Ngaˬ hehˉ hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ chehˇ yoˬ. Nawˬ miˬ laˬ leh, mvuhˇ haw la leh kanˉ kuˇ lawˬ. Hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ chehˇ. Hk'e te yawˇ, yawˇ g'a ve oˇ leh chi lo. Hk'e piˇ chi htaˇ la nawˬ, hk'e piˇ chi htaˇ. One, two, three, ngaˬ pehˇ. Geh ve chi law mehˍ ve, a meh tehˇ taˍ geh chi law, mvuhˇ hpiˇ leh, a ciˉ, a ciˉ viˉ law le. Caˉ hkeh ha ngawˬ law, caˉ hkeh, caˉ hkeh yehˇ lo mehˆ laˬ law nawˬ ve. Kehˬ yiˉ na ke. Jaˇ-oˬ, naˉ hk'e te chehˇ ngaˬ bawˬ taˍ e. Awˬ cawˬ hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ ve mehˍ ngaˬ. Hk'aˬ nuˇ paˍ caˇ ve mehˍ ngaˬ teˇ hpaˍ. Hk'a leh mehˍ maˇ-oˬ. Mehˍ maˇ-oˬ, caˇ ve-oˬ. A caˇ lo mehˍ laˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ leh te laˬ ceˇ mehˍ, yawˇ teˇ g'aˇ leh g'a ceˇ mehˍ, paw ma e. Paw ma e awˬ te hpawˇ lo, naˬ lo paw hkeˉ la leh paw faˉ leh, ngaˬ paw taˍ te hpawˇ lo, teˇ g'aˇ te hpawˇ lo te yaw. Mvuhˇ hpiˇ ceˇ law, mvuhˇ hpiˇ ceˇ yaw. Mvuhˇ hpiˇ ve geh maˇ law mehˍ. Yeah, yeah. Small or big ones? Good size. A htoꞈ lo le, a htoꞈ lo le, ngaˬ na paw hkeˉ la. Awˬ neˬ awˬ neˬ g'a ha lehˬ chehˇ ce la, maˇ g'a chehˇ kehˬ. Geh chehˇ. Finally. Leh dawˇ g'a oˇ lo meh la, ngaˬ g'a e, ngaˬ g'a e, yeˬ g'a gaˇ ve mvuhˇ k'aw hk'aw a ve leh dawˇ g'a oˇ. A lo, nyi a g'a, nyi a g'a, nyi a. Iˉ hkeh sha tawˉ leh beˬ. Maˇ ve k'aw tawˉ leh beˬ, maˇ ve sha beˬ leh taˍ leh. Maˇ ve ngaˇ liˇ miˬ a lo. Hk'e la nyi a, a paw htaꞈ te a. Ha? Yuˬ liˇ g'a haw hk'e te la ve. Awˬ chaw teˇ pawˆ ngaˇ maˇ hk'aw maˇ suhˍ maˇ g'a g'uˇ mehˍ laˇ. Awˬ chaw. Bon maˇ te leh mehˍ chi ve a loˬ. Bon maˇ ve leh lawˬ, yawˇ leh g'a laˬ ceˇ. Tehˉ ngawˬ shaꞈ ceˇ mehˍ. Hk'a cawˇ g'aˇ lawˬ. Hk'a cawˇ g'aˇ lawˬ. Teˇ ngawˬ sheˍ. Na taˇ te viˉ. Na hk'oˆ kuiˬ htaˇ heh. Ngaˬ ceh maˇ lawˬ daꞈ lawˬ. Mvuhˇ hk'a ve sheˍ lawˬ, mvuhˇ hk'a ve sheˍ lawˬ. Nawˬ hpawˇ yaˇ. Ngaˬ paw htaꞈ nawˬ ve g'aw ngawˬ a. G'aw ngawˬ. Shaˉ hkiˬ maˇ shaˉ la nawˬ hk'e te leh. G'aw ceˇ mehˍ. Nawˬ laˬ shiˉ shiˉ laˇ k'awꞈ na jaˇ. Geh law laˇ. Nawˬ ve aˬ htoꞈ naˍ kanˇ piˇ te yoˬ e. Hk'a waˇ, ngaˬ paw hkiˉ la ve. A loˬ, ngaw laˇ mehˍ hkehˉ oˬ. Nawˬ paw htaꞈ ve. A loˬ, teˇ a nyi a shehˍ leh awˬ leh ngaˬ maˇ hk'aw ma law mehˍ. Awˬ nehˬ awˬ nehˬ law. Ngaˬ na ve teˇ ngaˇ paw faˇ ve law. Ngaˇ g'a, chi kuˉ a g'a ngawˬ. Chi ve hkawˇ yiˉ maˇ awˬ maˇ ve chi mehˍ nyi oˬ. Nyi maˇ ve chi, chi yiˉ chi teˇ kaˇ mehˍ. Yeah, yeah, go ahead. Yeah. You wanna take from here too? There's a lot in the ice chest. Yeah. Son un montón. G'a chehˇ, chi ve teˇ law chehˇ ngaˬ te. Chi teˇ awˬ neˬ piˍ la mehˍ. Awˬ nehˬ a shehˍ leh awˬ leh geh, awˬ nehˬ awˬ nehˬ law leh. Ngaˬ mehˍ a suhˍ cuˬ ngaˬ heh. Yaꞈ suhˍ breakfast ca sheh ce. Cuˬ Dennis leh breakfast ca chehˇ mehˍ, cuˬ teˇ ceh mehˍ a mehˍ. Awˬ chi ce, awˬ chi breakfast ca, breakfast ce nawˬ ngaˬ teˇ tiˇ leh, paw maˇ ve yeˇ, paw maˇ ve yeˇ mehˍ gaˇ gaˇ. Ngaˬ ve laˇ ve ce mehˍ. Ce yawˇ ve a, pa htaꞈ ve. Paw hpaˇ nawˬ g'awˇ miˇ leh la tuˬ te maˇ paw hpaˇ. Chicken, it's my husband's. I think that's right. Thank you. Thank you. Yeah, rice. You got my breakfast? I got the breakfast, the American Slam. Yes, I can't carry everything. Okay, oh, I'm just asking. Bourbon chicken skillet? Yeah, that's fine. Bourbon skillet. Yeah, it's over there. Awˬ chi maˇ jaˇ loˬ. Ngaˬ ve, awˬ naˍ ve, awˬ naˍ awˬ hk'aw lo te. Teˇ chaw meh, teˇ chaw meh, teˇ chaw meh gaˇ ve. Caˇ loˬ bon lawˬ peꞈ. Bon lawˬ peꞈ sheˍ mehˍ. Bon lawˬ peꞈ sheˍ caˇ loˬ. Maˇ shiˍ laˇ, iˉ nawˬ nehˬ maˇ, oˇ ve maˇ gaˬ la. Maˇ shiˍ laˇ, variety maˇ daꞈ na. Meh ceh laˇ la ne. Meh ceh. Dennis ca ceh meh meh breakfast. Hk'aˬ htaˇ ngaˬ ca k'awꞈ gi Dennis. Dennis. Meh vaˇ nawˬ ve meh ga ga hamburger. Tiˉ shiˍ heh mawˬ tiˉ shiˍ. Tiˉ shiˍ leh naˍ ca. Maˇ gaˇ ve. Alrighty. Last but not least, we have All American. All American Slam. Meh. Kaˇ laˇ ve breakfast meh ce kaˇ laˇ. Kaˇ laˇ caˇ hk'e taw. Kaˇ laˇ ve breakfast le. Kaˇ laˇ taˇ laˬ lo. Yaꞈ nyi eˉ ce taˇ laˬ lo meh meh kaˇ laˇ taˇ laˬ lo. Awˬ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ special te ve laˬ ve, aˬ hkeh ve g'aꞈ law naˉ taw te. Awˬ hk'aˇ ve laˬ haˉ yaˇ hkawˇ nuˇ lo. Vacation ca te tuˬ chi, e lo, ca ca baˇ baˇ lo. Chaw meh, chaw meh. Ngaˬ ve awˬ laiˬ maˇ te, ngaˬ ve laiˬ te maˍ laˬ law. Ngaˬ ve te maˍ maˍ shiˍ k'oˆ te. Yaꞈ nyi lehˬ, na mehˍ hteˇ leˇ lo gaˇ ve mehˍ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ yi lo gaˇ ve mehˍ, na mehˍ na hkuˇ lo gaˇ ve mehˍ. Suhˍ lo la giˇ tuˬ shehˍ g'aˇ cawˬ, giˇ kiˇ cawˬ law cawˬ le, awˬ chehˇ yuˬ caˇ leh restaurant cawˬ shehˍ g'aˇ cawˬ. Dawˇ jaˇ law. Teˇ nyi teˇ kaˇ ca giˇ tuˬ yaˇ. Laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ yi lo ceˇ, na mehˍ na hkuˇ lo ceˇ, na mehˍ lo ceˇ. Na mehˍ htaˇ le ceˇ. Naˍ hpawˇ aˬ htoꞈ cawˬ haw ve le, aˬ htoꞈ mvuhˇ miˬ le naˍ hpawˇ. Awˬ hpu sheh leh laˇ mehˍ yaꞈ daꞈ sheˍ. Kaˇ daˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ law. Chaw nuˇ lawˬ leh, nawˬ lo na cawˬ mehˍ baˆ te. Hk'aˬ lo kaˇ le. Nawˬ hk'oˆ shehˍ ve law maˇ. Awˬ puiˍ lo ceh maˇ k'ai ve maˇ geh faˉ e. Naˉ lo naˉ lo hawˉ mehˍ lo kaˍ laˬ leh hpuˇ chi caˬ htawˇ. Ha ki te la ha ki. Teˇ tcuhˇ jaˇ mehˍ. Teˇ tcuhˇ maˇ. Trail te a. Ngaˬ nyi chu lo gaˇ mehˍ, ngaˬ heh lawˬ kaˬ lo naˬ mehˍ htiˇ le lo gaˇ ve. Yaꞈ k'awꞈ ca tuˇ jiˇ ve teˇ ceuˬ. Laˬ htaˇ. No. Maˇ cawˬ, naˇ meh lo ve, naˇ meh hk'aw ve la. Ngawˬ laˇ naˍ iˍ maˇ. A co lo, hawˉ mehˍ cawˬ chehˇ mehˍ laˬ, hawˉ mehˍ htaˇ miˬ laˬ htawˇ daꞈ mehˍ. Ngawˬ laˇ naˍ ve neˇ maˍ jiˇ law. Kaˇ kaˇ yaꞈ k'awꞈ shehˍ tuˇ te leh la yuˇ g'a chehˇ nawˬ. Nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ. Lawˇ kaꞈ kuˇ leh naˍ co lo hkawˇ k'ai shaˍ. Yiˬ g'awˇ leh naˍ co lo hkawˇ ve teˇ sheˆ a. Teˇ caˉ maˍ ciˇ a, yiˬ g'awˇ leh teˇ sheˆ a. A lo, nyi yaꞈ k'awꞈ tuˇ piˇ jaˇ law a. Ngaˬ hui chaw hawˉ mehˆ iˍ jaˇ lawˬ, hawˉ mehˆ iˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui naˬ ve nyi a g'awˬ. Taˍ taˉ kaꞈ tuˬ lawˬ laˬ. Lawˇ kaˇ lo ca giˇ tiˉ shehˍ mehˍ. Nyi ngawˬ mehˍ chi ve te chehˇ lawˬ mehˍ, awˬ nuˇ neh lawˬ mehˍ, awˬ nuˇ neh lawˬ te chehˇ heˆ lawˬ. A htoꞈ na le. Mawˇ mawˇ jaw mehˍ nyi oˬ, choˬ lo maˇ laˇ ve nawˬ mawˇ tuˬ mehˍ lawˬ ngaw chaw a htoꞈ na piˇ piˇ k'o-e. Yaˇ lawˇ kaˍ ve piˇ nyi law ce, yawˇ nehˬ kuˬ ve yawˇ ce. A cuˇ cuˇ na vaˇ tuˬ ve pa yeˇ tehꞈ ngaw. Te ve teˇ pa yeˇ ngaw chaw. Te chehˇ yaˇ mehˍ kehˬ nehˬ kuˬ chehˇ la mehˍ ngaw chaw. Ngaw chaw hkeh nehˬ kuˬ chehˇ la. Hawˉ mehˍ haꞈ. One, two. One, two. Taˇ teˇ chi htehꞈ lawˬ. K'awꞈ k'awꞈ yaˇ laˇ. Taˇ te, taˇ te. Suhˍ teˇ kaˇ daꞈ ve loˬ mehˍ laˇ. Awˬ mehˍ nu. One, two, three. One, two, three. One, two, three. A shu htawˇ ve le, htawˇ ve le k'o kaꞈ chehˇ laˇ pa taw. Nawˬ k'o kaꞈ chehˇ laˇ, htawˇ tuˬ ve nawˬ. Awˬ naˍ teˇ block te ve oˬ. Suh ve a daꞈ. Santa Barbara lo awˬ kehˬ ca caˇ tuˬ mehˍ, ca caˇ tuˬ mehˍ. Teˇ pawˆ chu lo gaˇ ve ceˇ mehˍ. Chu lo la yi a dawˇ law ceˇ. Laˇ huˍ ve la yi. A leuˬ dawˇ piˇ jaˇ law mehˍ. Paw paˇ dawˇ piˇ jaˇ sheˍ law. Ngaˬ ngaˬ paw htaꞈ awˬ yawˇ taˇ nawˬ kiˬ dawˇ mehˍ. Awˬ ve neˇ a kiˬ viˇ chaˇ. Kanˉ naˍ jaˇ leh tehꞈ. Laˇ yehˬ dawˇ ma teˇ. Chi hpaˇ leh lawˬ law, miˇ hkaˇ kiˬ dawˇ ve. Naˬ ve nyi, naˬ ve nyi a shu miˇ hkaˇ kiˬ dawˇ leh g'a. Kiˬ ve laˬ ceˇ. Yaꞈ nyi a chi gaˬ mehˍ. Pehˬ jaˇ law mehˍ ngaˬ heh. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ heh leh. Chu lo Thai restaurant law cawˬ. Maˇ shiˍ htaˇ mawˇ miˇ lo gaˇ sheˍ law. Santa Barbara la shiˍ htaˇ mawˇ miˇ awˬ gaˇ sheˍ law. Yehˬ puˍ maˍ ciˇ caˇ htaˇ ve awˬ chi ngaˬ cawˬ. Ngaˬ cawˬ nuˇ lawˬ, chu lo mehˍ ne oˬ, Kalanga Thai restaurant chi mehˍ ngaˬ cawˬ. Chu ca caˇ la, Santa Barbara lo. We're ready. Daꞈ la restaurant. Chu lo Thai restaurant caˇ mehˍ. Thai restaurant caˇ ve, caˇ la ve k'o, meh jaˇ law, a nyi te caˇ tehꞈ a hpeꞈ hpaˍ jaˇ law. Awˬ chi hk'aˬ nyi ceˇ naˍ, awˬ chi te chi ceˇ taw. K'awˇ chi suhˍ ceˇ ve, k'awˇ chi suhˍ ceˇ hkawˇ le k'awꞈ vaˇ ve. K'awˇ chi suhˍ ceˇ hkawˇ le. Chi, k'awˇ chi suhˍ ceˇ teˇ chi shehˉ ceˇ gaˇ leh, vaˇ maˇ leh leh. A hpehꞈ leh k'oˆ kiˇ maˇ cawˬ. A hpehꞈ leh k'oˆ kiˇ maˇ cawˬ. Ceˇ nawˇ saˍ laˍ maˇ laˇ ve htaꞈ te caˇ. Caˇ ve mehˍ co. Thai restaurant lo Santa Barbara co caˇ shehˍ. Chehˇ leh k'oˆ kiˇ maˇ cawˬ, a peꞈ iˉ hpaˍ a ve iˉ nyi. Meh jaˇ law ceˇ. Awˬ chi yiˇ ngaˬ cawˬ zuhˬ zuhˬ, chi yiˇ. Chi meh awˬ leh, chi caˇ peꞈ hpaˍ peꞈ, chi caˇ peꞈ suhˍ caˇ ve awˬ lawn combination cawˇ jaˇ. Suhˍ meh ngaˬ hehˉ awˬ chi caˇ heˆ. Kalanga Thai restaurant meh jaˇ law. Suhˍ caˇ ve ngaˬ cawˬ miˬ hkawˇ yiˇ awˬ daꞈ ma. Miˬ hkawˇ yiˇ daꞈ jaˇ law, laˇ k'awꞈ te laˬ heˆ hkawˇ ngaˬ cawˬ. Yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ chi ve ve luˇ ma tuˉ law mehˍ. Suhˍ ve suh restaurant maˇ leh, suhˍ awˬ ba lo caˇ viˇ sheˍ law te laˬ leh, co Santa Barbara law mehˍ. Restaurant maˇ jaˇ law, yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ chi restaurant leh law. Kaˇ laˇ lo a ve, Thai lo a ve, a htoꞈ htoꞈ restaurant hk'a pehˍ law. Awˬ ba lo caˇ sheˍ law. Laˬ htaˇ suh law teˇ hpaˍ mehˉ maˇ laˇ law tcuhˍ lo. Mawˇ chaꞈ taˉ ve chaw. A lo chi tehˇ miˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law, jawˇmawˇ miˬ hkawˇ law hehꞈ. Chi ve teˇ kaˇ jawˇmawˇ miˬ hkawˇ law hk'aˬ ve chi ve law, awˬ ba lo caˇ yiˇ g'a chehˇ nga. Chi ve awˬ chi ve na ve law, chi ve teˇ awˬ na ve law. Mvuhˇ hk'aˉ ve na ve. Awˬ na ve teˇ kaˇ bawˬ ve a miˍ, a miˍ leh viˉ sheˍ law. Chaw lo ca kawˇ kiˇ tuˬ ve mehˍ, ngaˬ hui awˬ chi ca la ha k'awꞈ ve tuˬ sheˍ a. A miˍ Santa Barbara lo, a miˍ nyi lo a la sheˍ a. La leh ciˍ kuˉ tehꞈ leh, k'oˆ zuh laˬ haˉ leh a suhˍ teˇ pawˆ chi caˇ laˬ haˉ leh na lo, na mehˍ lo, na mehˍ na hkoˇ lo, ca giˇ laˬ haˉ leh chu lo awˬ chi ca caˇ leh k'awꞈ ve tuˬ sheˍ a teˇ nyi nyi g'a pehꞈ. Hk'e mehˉ ve hk'aˬ htaˇ nyi tehꞈ, teˇ ha pa teˇ pawˆ g'a laˇ ve, cawˇ jaˇ ve lo, kanˉ piˇ chehˇ leh maˍ tanˇ te leh, teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca hk'awˇ ve na lo. Chaw hk'a pehꞈ lo mehˍ taˇ laˇ. Awˬ chi caˇ kiˇ, awˬ baˬ lo caˇ, awˬ hk'aw lo caˇ, hpiˇ a shiˍ giˇ caꞈ kaꞈ yaꞈ g'a giˇ. Na lo, na lo, ngaˬ hui ciˍ kuˉ tehꞈ na hteˇ g'a na cuˇ miˇ hk'a gaˬ na, na ciˍ kuˉ tehꞈ ngaˇ. Hk'e te yaˇ k'awꞈ hk'aˇ chi a ve shu, kuˉ ve laˇ ve awˬ chi caˇ yaˇ, awˬ chi caˇ yaˇ g'a mvuhˇ hui k'awꞈ g'a. Na cuˇ lo ve. Jawˇmawˇ miˬ hkawˇ lawˬ ngaˬ cawˬ. Maˇ dawˇ mehˍ, ngaˬ nyi hkawˇ nawˇ dawˇ ve ceˇ. Ngaˬ coffee ve laˬ pehˇ. 2 minute walk. Awˬ caˇ piˇ leh Starbucks cawˬ dawˇ ceˇ mehˍ, a mawˬ zuh miˬ geh lo ceˇ lu ciˇ ve. Laˇ jaˇ la. Hk'aˬ lo teˇ kaˇ heˆ le. Hk'aˬ lo teˇ kaˇ ka le. Hk'aˬ hpawˇ lo leh. Northwest on the State Street. West Coda, hk'aˬ le West Coda. West Coda. Hk'aˬ lo paw hkiˇ laˇ nawˬ yaˇ ve oˬ. G'a la ceˇ nawˬ teˇ g'aˇ leh lo. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ. Awˬ ceˬ la htaˇ suhˉ teˇ hpaˍ iˉ ngaˬ dehꞈ chi ranch te a yaˇ ranch la. La htaˇ ciˇ kiˇ tuˬ. Steakhouse ceˇ saˍ shuˍ sheˍ shuˍ sheˍ pa. Pehˬ jaˇ law mehˍ. Maˇ maw maˇ maw ca giˇ cawˇ ne tehꞈ a yeˬ a pa leh, yehˬ hk'aw kanˉ te leh yaˇ lehˬ ngawˬ sheˍ. A kuˬ yiˇ na jaˇ. A kuˬ yiˇ a cehˬ kawˇ a pa. A yeˬ awˬ kanˉ te leh yaˇ teˇ hpaˍ ha ngawˬ haˉ shaˍ ve ceˇ. Ve la ha na, yeˬ heh k'ai hu heh, shu yiˇ k'ai chehˇ maˇ laˇ. Hk'e la caˬ shaˉ chehˇ mehˍ law law kehˬ kaꞈ loˍ k'ai ve kehˬ. Hpaˇ na teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ ceˇ mehˍ, yaꞈ nyi ca hk'aˇ ve. Yaꞈ ve. Tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ, miˬ nyi g'aw duˇ leh na maˇ kiˬ leh, vaꞈ shehˉ leh lo k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ lo ka yiˇ vaꞈ shehˉ leh lo g'a k'oˆ ve g'uˇ shiˍ law. Miˇ hk'aˇ yehˬ lo. Yaˇ-oˬ, chaw ngaw, chi ve a ve, ngaˬ heh teˇ hpaˍ vaꞈ shehˉ leh lo k'oˆ ve ceˇ mehˍ. California, USA leh k'oˆ. Yehˬ lo k'oˆ ve la mehˉ hoꞈ vaˇ ka laˬ. Lehˬ shehˉ leh lo k'oˆ e leh, a mawˬ teˇ pawˆ htehˇ, ceˇ mehˍ ngaˬ awˬ chi ca caˇ piˇ leh. Kaꞈ kaꞈ e. Taˇ te nyi hk'aˇ nawˬ g'a lo ngaˬ. Ceˇ mehˍ hk'e ngaˬ leh hk'e suhˍ ve nawˬ pa ve. K'oˆ ve, k'oˆ ve mehˍ na ngaˬ. Naˬ mehˍ htiˇ le ngaˬ suhˍ. Ngaˬ maˇ k'oˆ ce la. Teˇ haˉ ca kiˇ, teˇ haˉ hk'e te hpaˇ ma hpaˇ ma yaꞈ k'awꞈ tuˬ nyi ma sha jaˇ ve. Mvuhˇ suhˍ ne na, mvuhˇ piˇ ca ka tuˬ kiˇ ngaˬ lo hpehꞈ jaˇ nyi ma sha jaˇ. Awˬ mehˍ nyi hehˉ oˬ. Ngaˬ mehˍ. Chi teˇ pawˆ maˇ iˍ law ceˇ a miˬ hk'e taw. Hpawˇ ngaˬ iˍ ve ngaˬ hpawˇ taˍ laˇ, nawˬ hpawˇ taˍ. A meh htaˇ shuˍ tehꞈ. Ngaˬ mehˍ ciˍ k'o teˇ pawˆ leh chaw te caˇ tuˬ ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ leh awˬ hkawꞈ ve caˇ heˆ te leh. Yaˇ mehˍ. Yaˇ.